TIPRASA ni enggai kusung bisi kedekma romai jaga thai ngui tongmani Raio Goutamini amchai phia thangnai bisio kesa kereng thuruk borsong bai nglaimani jagorono thai no sini TIPRASA ni thai hwnwi no narkna nangnai hwnwi joto TIPRASA amchai tei TIPRASA dopha adong joto milewino jaga thai hoklaimani Mangpli tei Killa Raio blog additional video o thai no tei tamani sai kanarka srai tei TIPRASA hoda adong rok tama-tama srai ke borok bo sai kanarka naitungdi joykari Dophani TV Mangpli bo Baksa badam ratli di baksa balanga hordi baksa bakas lengka de bye di joto bayaro hai nai lamso khapan takokte bukok song sini Dophani TV nai tongnai lukurok ni bagoi blaino Mangpli kotor nok phunukni thangui tongo sung thai kaisa jagao phaibi sok phaika jara jini Mangpli nuknai nerok sawi mannai o thai gaga Goutamini para Killa Raio blog by khobjak Raio Goutamini kaisa Goutamini para hin tongo para ni jaga thai ni tongmani kotorma kaisa sung sawimanka forest reserve phiaba o jaga no teiwi kwbangma chini jomatia bai tei thuruk bo songboro kwbangma kesa kere nglaijak o jaga no teiwi utbu nanglaijak nerok burung nui mankana maikana tini o amchai haikabo o thaio jotono jomatia hoda ni bukhaktei no step najakau jaga thaino srung bolongno hogoi jaga thai snamnani bagoi maikane o amchaini lukurok joto jaga phaibai jotono phaibai janja samung tanglai tongmani tai datoi phaibi satung kutungmani bisingtei borok tini hoklaimani chengkha maika chung khobor khanamoi tini o thaio phai sokpaika tei dalbidal lukurok samung tang tongphemini phiaba tak dara butang phaija bobai kok salaimani chaitone dara sagardi sikangoni bung sagardi ani bumang angke kuatne bipod kumar jomatia acha angke or chung nuk phaimani tabok sungba sa kaham ke saimani je tabok satung kutungma bisingo o je forest reserve hinsung khnawi man o jaga thai kotorma jaga bo je datui nok tanglai tumani bang tangbona lukurok no sagardi o tangmani hinke omo hai chini Goutamini para Raio ni agi patama jagrok tongo bosi pata rokno pata dublugit khaiui agi sipen amol phoro borokno roiro baila ha bemanni khe borokno nok rogo tongro bai ha gechini borokni jaga tongmani ni omo agi o raja amol phoro rogo ke boni porai forest reserve borok tongma saile sing ha kogo chini no sing nafi sinai hi chini korno guruji korno bo siresta khaima bai chai tokma bai sing ta kha hai kut kes rok khaiui ma phila ha ke o thaino no kudo porjonto tilangui kes khlaimani ya gulo nirok jitika tabo haini bagoi ne tabo o jaga thayu nok tanglai tong haina tanglai tongo ke aro jaga bo je parani phang thang group system khaijak group ke 25 khan group bo kaisa group bo hungke 50 jona ke community pata khairo nai hingke je bumung gonang rok phai tang phaibai dehi chini guruji sawi sing tak tang tong phailaibo acha angka o tabok je forest reserve ta nok jaga thai tang tongmana abo busa kani rok tongnai na kani le asuk ang sasok malia motamoti 4000 4,500 kani rok ungthok idea baita angka ta tini singde o samung rongjak na sikango de sengjak sikang rogo busengjak seng phanu sapta 10 din phaiui ayang kut kes rok kahang ke pai sogya tongu ke dedeng papang ngui bosor kaisa ka salaila ha ke seng hai 29 tarik ni siming phailai phila ha ke o jaga bo je kut kes khlaiman te nok pa khenta sing nang ni saka angka ke o jaga thaile proshasonic ni bisingtei borok nok no hand over de khlaika na ulo maike tangmani pora hai ulo mane jingjal de nang phina jingjal tangle englia chini dm si sakhlai rola ha oro community pata khaibui colony haike roiro sinai ke o jaga thaino nok tangmani ya gulule busuk family no jaga bag jang na abula ni idea busuk to family hungke 1200 jona hungke 1200 poribar hin sakhlai ta chini guruji ke oro jaga bo mane
bo jaga community beto jomatia hoda nung snaika o kesalma tongta korbok rogo tongo omorpur tongo telimra tongbrok bede o jaga thaibo mana mana oro mol son debor ma kai pengri yang hi kono khaglaya इनके जो तो मिली हुई ना कैसा त्रिप्रासा कम्युनिटी खाइला हंता बो ओके तै कैसा पाइथा संसने और तो तांग नक जागा सामंगताय को सिकां तो थुरक बो संसं फाइबो ओ जागा न तैनि बिलाइनो बिरमान अंलाइमन जतन साइमन अंके ताबनि र तांगमन या गोल नक थाइरक बागमन या गोल हाय हाय देबराव थुरक बो संसं फाइबो हाय हाय दे अटैक खलाइफिना बल बम हाय वनस अटैक तांगले खाइलिया नाही आंगवा सगो बार बार बरो कुट सेइ पाइला हा कुटनि नियम मते बरक सरेंडार रोमाहाय इंला हा के बरक आसो खाइलिया ताक चिनि बरक तांगला हा के ते बरक फाइलिया के प्रशासन रक बटंगो के बरक फाइलिया hi खागाता बेला के हमबाय दारनो संगे लगरो हमबाय खनावी मन कना बबु तिनि सातुं कुतुं बिसिं फनो माय खबर खना मैने तांफाय माने ताबो तै दाल बिदाल और भिडियो सार सं फाय शक फायजाक तै कबां मन पद्र पड अरनि जरा सोशल वर्कार रक फायजाब्रन खोकते बिसिं खनानाय तै तांनाय रकनि बिसिं तै बिसिं कक सोंलाय फिनाय तै बमाय के बरक जागा आबो दखल खलायनानै नाय तं बोसो कानि तं आबरक डिटेल नंनो सों तै बफनक नाय मायखन नाय तं निसय करे दफने टीवी मांगफ्लिओ samung tanani baksa badam rati di baksa balangga hoti baksa bakasleng khade ai bai di joto bayaro tini samung tanani baksa badam rati di अच्छा दादा yang naik deh, oma nok teman tanglai tong kisi sagre deh. Angde, angkene mau sini guiding tong. Tini deh tangjak mah. Tini tangna. Tini pai ni deh guiding lah. Payu. Payu. Ni rok tini mana besar tang joran nok samung tangnai. So tini je site ta jora tanglai. Site jora. Betak to, mana sarabar ta tam ka, mana site jora tanglai na. Mai rok kese salai ka. Mai caya ko. Caya ko. Jora pai mana idara ni para saga. Aning kira hare. Buma. Asadon. Ambai. Hai hai lamso kapan takok te bukok song sini dophaनि TV mangpli nai tongnai rok ni bagoi belai na mangpli kotot nok no phunuk na ni thangoi tongo जों कक्टमनि बिसिंते साविमान का ओ थाइगां के किला आदि ब्लॉक बाय खबजाक रायो गामिनि बिसिंगो खबजाक गुतमनि पारा ओ गांदावनो कायसा थाइ कतरमा तंगो जों साविमान का ओ थाइगां के फरेस्ट बाय रिजर्व खलाइजाक फियाबा आबनो तैविनो थुरुक ब संसं बाय गोबांमा सालरमबैनो जे केलेंकारि इंलाय तंगनि तुंफ्लालाय तंगनि नक मांफ्लि नुगुइमान खाना माइखनो तिनि जे हदानि बखाक्तै साविमान का ओ थाइनो हक लाइबैनो जे जानजा जागा बागलायसिनाय हनै जों कक्टमनि बिसिंते साविमान का माइखनो तिनि सातुं कुटुंबनि बिसिंतेनो कसालमानि लुकुरक फाइबै ताबक सातुं कुटुंबनि बिसिंगो फने सामों तांलाय तंमनि नक मांफ्लि नुगुइमान खाना माइखे तिनिनो ओ थाइबोबो फाइबै शक फैजा किला डेभलपनि खरकसा भिडिअ सात जों बबायनो तिनिनो ओ डिटेल तमने बांगै आबो तांनानि नांखा साबनि आन्दारो ओ थाइ तं आबरनो बुनो खक्तेनि जों स्राय स्राय खोनालायनाय माइखनो चयकारै नायतनि दफानि टिभिनो ओंके सात प्रथम सिगाङाव चिनि हाबा नगनो बखाक्तै ननो लामसौ खुलुमका आं एडिशनेल भिडिअ किल्ला राजीव कुमार देबबर्मा मिया बाय तिनि अर बलंखलायमा तैयै आनो अर एक्जिक्यूटिव मेजिस्ट्रेट संजाक
ka amno naina bagin phaimanta ro sung mungke mai sung to saiman kama to forest ni reserve hanai phia ba tabok borok lukorok phaibe hoklai tongka bo saboni anda te lukorok salai tongka abo to ku dobo bu case khlai leka phia ba ku borok gtv phaine tabok mai ge khlai bi tongkang ke o thai borok je hoklai tongmani legal de illegal de hoklai tong bo borok ni je na hormani abo bom hai ngai pura detail sagar disa actually omo jaga to forest ni jaga se forest ni jaga o nor two types of jaga tongo ek rokom kai o tabuk je sabuk samung khlai tongman jaga omo kentu kacha joint JFMC ni under joint forest management committee ni under nge omon passport ti jaga kacha tongo omon ga community partner jakha kai tabuk o chini o জমাতিয়া বসং বরক আর ফাই আ কমিউনিটি জাগানো ন সামুং টাঙি টংলাইমানি গে অ কমিউনিটি জাগানি কাইসা অংশ এই বর্ডার ক্লাই টং তাই কাইসা জাগা তাই কাইসা অংশ ফরেস্টনি অংশ বাই কা অংশ কিসা থুরুক দ ফারক বট টং না আর গাই 2020 ওয়াসে ডিমার্কেশন খাইজাকা community partner ni boundary no ge afru kento demarcation khaijaka kento boro kuno aro pillar kailia tabuk tai wase boro omno hoglaina phaipru aro ni dofan thuruk dofan boro rok bai kisa confrontation nungkha gai tabuk tonor jotono siwi tongna flood situation tabuk pai thangka ge flood fruto khali teyung kento tabuk flood post flood tabuk bemari rok akorong na onek chances tong ke chini ko bangma families tong jara kitaubo nogo thangme ko shelter house tong ge pura district ba subdivision ni administration full administration se tabuk a shelter house rok no tei motongo ka or modeno o confrontation mani tauk demarcation bo nangi tongo kento demarcation khaina hangka oro team kaisa nangi tongo tau manpower kri ni bagai tabuk or team oro phaime ang tong hingka sung amno from administration pocket থেকে amno koyo oro ni dofan bororok no tabuk je bitor kito jaga bonono rok kunuta khaidiko boto 10-15 दिन परे डिमार्केशन उंगनाय न जों एश्योरेंस tongo ngangkai by that time norok nongni onyo jaga tongmani amno norongni as per mutabik plan mutabik tam khalnan amno khlaisogradi o 15 दिन ni pore जों phai amno demarcation khainai by that time norok bo o demarcation ungfru amno pillar kainani ব্যবস্থা norok bo khlaitondi ngangkai পরবর্তী কালো তাই ওইসন ওর ফাই সামুং টাংফ্রো তাইসা ব তাইসা ওর ক্লাস নানি বা ডি বিতর্কিত থাংনানি কোনো প্রশ্ন ফাইগলাক অমনটা অমনা অরনি দফান বরন কয়টা তাই কাইসা অমা তো ফরেস্ট রিজার্ভ তো নিনি খুকতে নিসং খনাওই মানকা কে ও ফরেস্ট রিজার্ভ লে বসক এরিয়া তংমনি মলয় বাবু কত এরিয়া এই ফরেস্ট রিজার্ভের এখানে এই ফরেস্ট রিজার্ভ এরিয়া আছে এখন আমার কাছে রেকর্ড নাই এই পুরা প্লটের এরিয়া কত এটা এটা একটা প্লট 30 যেটা দেওয়া হয়েছিল যে কমিউনিটি পার্টটা এটা কত এটা হচ্ছে 30-94 প্লট এটা 30-94 প্লট নাম্বার এরিয়াটা কত এরিয়াটা 93 একর 46 শতক এই 93 আর কমিউনিটি পার্টটা যে রেজাক 30-96 না 30-94 কত হেক্টর এরিয়া হইছে 93.46 একর 93.46 একর নি ও কমিউনিটি পার্টনার জাখাটা আর কিন্তু ও তাবুক অমনি হিসাব করি ক ও বাদ বাকি এরিয়া নি হিসাব করি খটা के borok tabok je area na khoboi je tabok borok hoglai tongmani ke abole bron yago de proshashan le ya phai dikha na ke bom hai amo kaisa amo community no ya farja pata to dui rokom patang ble kaisa individual patar jago ha ngeta kaisa ke community nok patar jago community ora wak pun tok rok no phano ba musu rok no phano risar na niya konan bagai community jago amo ke community patata ngeta kaisa je mahai pata mai ko sikang bo mahai je problem ya ko sikang jing thangnai niwo kisa sa je thuruk bo songsong bai jing jalang mani nuka kelengkari mani ke tabo ma ke o area no roman ya gulo bde bro hai hai attack khlaipene abol bom hai one shot actually bui attack da khaino khai am ta sung saimia
hingke abon bagui no chini sarkar torof te bo ano bo jemon ki tabo magistrate oro empower khlaijak tongkha police proshashan no bo oro mo khlai tongkha amti haita ang thong hon no omo o jaga deployment tongta ya na di forest land oro forest tongnai rogni odikar tong do hingke o odikar no o borok rok forest tongnai rok no rumani ke o odikar bo hoyto bo amoni ni individual odikar khano no community no odikar kha amti haita khanawi man khana mai kane tini sat video phai sok paijak bone khoktini serai mane bangwai lukorok phaibai or jagao satung kutumni bisingtei khlaien khlai phainani nangkha mai kane jeng phunogo kaham hamya tai tini ni simi si solebu na tini singde miani simi sola ja abo busuk mane koidin sola nai sat paithau sa omo norok saimano koidin chol nai acha yang pun sangsne dar phaiga de tini mi apron chimini ok je samung tanglai mila prayer khaimani khali 29 taring bage je prayer khaimani ge mia oro phai sing nu phai ka ki horobo thunai hene koekjon horobo thulai kana bonobo police protection te murgui tonglai kha angbo to block station tongo in case of emergency hengke tabok taisa tini taisa extend khaijau ka hengke amo te koidin borok khaino amo to borok ni bo right tong oro khainani am to sing sai mi am borok sai mane ta bonus to solewani to jefrba already tongu sing onidi sokal si sing khene je samoyo sing chini obo ngai apro sing phai khai bilanga nge tak to tungman jorab le tungman jorab asik sing khai me ya ba ko yak din haba na sing thu chawai doro khai to khai bai acha dara ni para ke nang boroni phai mane sing khene jolema kene tini ching de phai na mi ni thangnai ni ching de ang khene again thangnai bisi ba sing khai thangja sapta ka ha moto sing oro dokhol khai thangja bon yagolo hai phai bai tabok mi apresi ni ani oro obo tongman ya pa tini jorati phai ma kenin bukha bom hai wan sok tong tini ni rok je samung tanglai tomne abo success singnai dena bom hai ulo bom wan sok singba success singnai hi sura singba manai hnei success singnai hi singba tak dorati sinero asa tong acha ke oro tabok je area bo je samung tanglai tongmani ma thai malai tomna bo jomate hoda songsade involved tong borok bo tong man borok nu sikang phai khai obo khai phaigra ba borok bu jora bo tama sarkar ni bo orani magistrate ni beparti jamarok bung lai khaba borok sarak sa hai komal ma hai tongra bu haba borok bu chini ungkla go tong tak bu tabok borok bo hai buskango phai tong hoda sang bu phai tong sin ungkla bu sing bai ni kdal jak sing bu hoda ne aba ne bisi hoda ni hi aro borok pila sin borok khai phaigra ta drigo goto bosor oro kok bang lai mani jora ro afro hoda sang bu afro phati le tong hai sajak ta sing ne acha tini je samung tangnai phainai rok bo thai rok ni phaibai khen are protek jaga ni tong joto jaga ni tong oro ba yang Killa district ni to pura na er bisai u Amarpur district Amarpur ni bu phaidai tong khwai ni bu yang tei yang Maharani yang Telimra rong cha tong ampi yang Amarpur ampi ayang teidu rong chan ne tini jaga ni tong acha tini no hoklaimani busu jorate samung ago khana kote koidin nangne o hok thai hok jakna hok thai hok jakna hinge to butabuti borok to tuluk barai tong barai phai khet sing khana ke tai sa gok manai amte haita asakti jing agok manai tak samaya kho aban phaila hangke to borok to din barai tong amte haita mi afro phai mi afa tini phai ma bu am haita sing ni dei ai belai ka hambai dara no ni bung sagat ani hene joykan to jomatia khanawi man khana tini samung tanglainin bising tei phane borok bo je na kokmani srai bron khoktin khanawi man khana mai khane dophani tv hasal sapa kaham hamya chung lukurok no phunogo mai khane je nai tonai no jotona no hambai